Oya Oya Show ime ya Ensoko TV. Eh, unibetega gotera kworora kumsa kuna King Smart Boy ambaye ni msanii wetu siku ya leo ndani ya show kabisa agotea muna by the way jekuta nababeka my fans eh, moso G, G boys eh, chitimonterete iskari eh, ukienda pale kutafuta mdemu tafuta demu ambaye ako understanding eh, onyore omwesike ekero kende amesikiza song kama hii imemuingia vizuri, yaani imemuingia hadi ndani ya roho eh, bono agoteba ng'a naye eriogo ria omoyo eh, sasa ana expect kenye anaona hapo kwa video, hiyo ndio life ana expect Alafu inafika pale mtu wangu yaani naene boys yeyoyo mambo itakuwa ni ngumu sana. Mi by the way eh, last year kuna na wateti mtu wangu last year mambo ya mapenzi ilinifanyishanga my ups and downs and my abouts, yani mapenzi ambayo tamagoro igagansabusiga bakanga change bono ngachati gansobo father eh, nilipatana pana mwanadada fulani wanchete chi movie Eh, unaona abanto be chimovie bagocha bact caring, omonto bwe movie sijui ni nini alikuwa ana expect life kama hiyo but sasa inakuja inakuwa ni noma side yangu. Naona ebinto bikambera ebikong'u ngachenchio Anyway, karibu sana mtazamaji pale. Leo nao tinibwate omogeni kabisa ime studio. Eh, is the richest eh, buna naroche ase emitandao nachia gotobeka buya eh, nekeene ama Eh, hiyo mambo ni mambo pale ya mtandao tu pale. Kwa namba SMS yuko ni SMS pale kama unataka kubanja na mgeni wetu, uko na something to tell mgeni, something to say about mgeni wetu, namba ni 07886 mara gatano trio mweri. Nimetechi baby girl Simba Iskari wamekuwa wakimcheki for a long time mwendo wako zile za is he taken, is he soko, is he searching ama mgeni wetu pia yeye ni father kama mi toldi hapa yote na kujua baadaye ni kisemo cha Facebook mnapotambi tuko live Facebook ndani Nsoko TV, hapo ndipo mtu wangu pale na donzo pale unatucheki, but before pale mgeni wetu pale eh, atuambie eh, atuongeleshe pale tusikie na banza namna gani, atuambie ako namna gani. Tena so much message nsini niga aonde pale nele Naomi from Chinse Mochie Kerenyo aote ba kondani ya show na mafriend zake wako ndani. Asante aonde pale Nsoko TV. Eh, hujaniambia jina. Nilisema ukiandika pale message lazima pale uandike jina. Niochike Simba Hassan korwa eh, kona ya Mungei anasema kondani hapo rada safi. Aonde pale ni Kibet Omenge korwa Nyamatoki aote show iko fiti. Shukran sana. Aonde pale Mobedwe kuna Cynthia kutoka Keroka anasema yuko ndakas kama kawaida. Pia Mobedwe kuna Vera kutoka Kiongongi. Kiongongi, use Kiongongi hata kondani. Eh, asante nishakumaki press nishacheki request yako pale. Haya, alafu na wote kuna Deno eh, Mosri Sukuru Nakuru City pia nishakucheki pale. Eh, mwingine hapa nacheki wengi watu wengi but nate gali kirokoli ke message yao. Kumbuka pale kwanza na jina lako unaitwa namna gani. Aonde pale told you kwanza niko fiti, anasema yeye ni kuchill tu kwa hao. Aote pale ni Edith from Kisii Town. Eh, kuna mgali mwingine kuitwa Edith Koruchinse Amochia Kitengela. Eh, pia wewe unaku unanipotelea design fulani hata sitaki kusema watu wajue. But anyway, pale mtazamaji, sasa hivi wanaona tekora karibisha kabisa eh, mgeni wetu ndani ya studio. It's not the first time anadonzo. Eh, hii ni ashai kuwa hapa tena amerudi hapa kwa sababu najua hapa hatukatai mambo ya wageni. Eh, ukiwa na good vibe kukuja utakuja ukuje ukuje hadi anyway, pale kwanza kumkaribisha kabisa King Smart Boy, karibu sana ndani ya show. Thanks sana. Uko namna gani? Niko fresh. Niko best kabisa. Uko best kabisa. Yeah. Acheki luku umeipiga, umeipiga luku mbaya sana. Eh, luku kuipiga nilikuja kustukia ni mambo yangu. Eh, ambiwa pale mgeni, ambiwa pale mgeni uongee kwa sauti kidogo pale. Yeah. Umetaka riogi kidogo, riogi kidogo. Ndio mambo ikuwe fiti sana. So umesema luku umekuja kwa realize ni mambo yako. Luku kuipiga nilikuja nikapata hiyo ni mambo yangu. Nikajipata hiyo ni kama imekuwa weak point. Yeah. Ukapata imekuwa weak point ya kwako. Nikapata imekuwa weak point ya kwangu. Kuvaa venye navaa hivi. Na hivyo ndio nimezoea. Na hivyo ndio umezoea. So mtu asikuone pala aseme juu leo umetembea ndio umedunga hivi. Na kero aliye mtaa ukiendea kwa mama mboga hivi ni hivi. Ni hivyo ni hivyo. Ah, si tunatuchocha. Si tunawachocha. Ni hivi. Ukinipata mahali popote pale, ni hivyo nimevaa. Na kuna mtu akuvalisha hii design ama naye designer naye mwenyene gose omonto naro ogocha okoroseria chilukuluku hii design? Ah, luku zangu mi najitengenezea mi mwenyewe, najidesign mi mwenyewe. Kaa ni ya kushona najishonea mi mwenyewe, lakini kaa ni ya kununua nakuwa naiapply mi mwenyewe. Igo bono kama yenye umepiga leo hii ni ya kuapply ama hii wewe ndio umejitengenezea hii? Hii ni leather, mi ndio nimejitengenezea, mi ndio nimejishonea hii. Yeah. Iga nomonto ogokora mono apart from obosani igo otea mambo ya luku unavalisha mbaya sana. Sana sana. Yes. So karibu sana King Smart Boy. Tunatumia hii kamera nambari 3 pale. Unajiaka introduction. Of course ushai kuja huko. But unajua kuna mbogi kama ya mastudio wenye ndio wamefunga shule pia kuna mse labda au kucheck last time. Angependa kwanza kujua huyu ndio nani huyu. Ah, mi naitwa King Smart Boy aka Ponzo. Yeah. Hiyo Ponzo inamaanisha aje by the way? Ponzo ni jina nilipewa na mamangu nikiwa class 2. Ilikuwa naitwa Aliponzo Alipakwekwe. So nikaona kwa usanii nikafanya comedy kidogo. Lakini wakati niingia kwa mziki nikaikatanisha sasa, nikaiweka ikakuwa Ponzo. Ponzo. So Ponzo huko mahali umetoka mambo iko namna gani? Mambo iko fresh. Yeah, mambo iko sawa kabisa. Mambo iko sawa kabisa. Yeah. Karibu sana kwa mara nyingine. Thanks sana. Yes, so mtazamaji ega wetu tuna Ponzo. Hapo ndio jina ambalo alipatiwa pale na mama mzazi. Wewe mtazamaji tumeti kenda ya gari. Wewe kuna jina ambaye umepatiwa sile umejipatia, umepatiwa na mtu fulani. You know, mna tukiwa pale shule pale bantu bali bakukorigereria bakubweka ni muntu gete. Oswara chita bichiao bakubweka ni dieta muntu gete. I don't know mtazamaji kama kuna jina kama yuko. But tuko leo tuko hapa na King Smart Boy, ni msanii kuri chinsa mo chausi, ni msanii ambaye pale tukiwa hapa naye last time alisema ameingia kwa industry kwa ubaya. Yani ameingia industry pale ku make sure hapa sasa ni no ku retire, ni ku retire, ni kurudi mtaa, ni kurudi home pale. Kwa naye tubatiri tukora rime studio pale. Ikonyo jotwali swali ndio yonse about King Smart Boy. No wa kesi mwite namba ya zero seven double eight six mara gatano trio mweri. Hiyo ndio nambari pale unapiga nao tenze ama tuandikia pale message. Unasema uko na gani ya kuuliza msanii ama ya kuambia msanii pale. Ni chisemo cha Facebook mnapotambe tuko pale Nsoko TV, hapo ndio mtu wangu pale unatupata live. So King Smart Boy karibu sana. Asante Last time sana. tulikuwa na wewe hapo ukatuambia hivi nto bangete kwa industry venye umedonjo ndani ni mambo hatari sana. Kabisa. So since then hadi saa hii industry iko namna gani? Industry iko poa. Kwa saa hii ndio iko na moto sana. Moto sana. Iko na moto sana. Yeah. Yo industry ere nie. Ere nie. You know watu wengi pale tukianza kwanza na wewe last time kawajitega watu tena itakuwa music back to back. So saa hii mnakuwa study ile game. Unaona bado iko hivyo ama saa hii hivi ndio mnakuwa study till last time na mnakuwa bila say game mambo iko different. Mambo iko different kwa sababu saa hii kwanza sasa ndio naenda kupunguza juu hata mimi mwenyewe nimekuwa na stress. Cause nimekuwa na muziki zaidi ya venye nilikuwa nafikiria. Nilikuwa nafikiri kila mwezi nikitoa moja moja, by December nitakuwa nimemaliza zenye nimerecord. Tena nikakuja nikarecord. Sasa saa hii mpaka nimeanza kusema mwezi labda niachie mbili mbili kila mwezi. So umesema saa hii pa month we doba ni mbili unatupatia mbili mbili Imekuwa sasa mbili. ni mbili kila wakati so mpaka mwaka iishe. Mpaka mwaka iishe. But last time tukiwa kwa show pale there's a day niliongelea about wasanii wa Kisii. Kuna wasanii ambao wana, wa, siku hizi ukiangalia Nyarumo msanii ametoa song leo, after 2 weeks ntora kora koi watoso ke koiga ntora kora wategera bia ametutoleo. Do you think if that's how do mna wote pa ma, pa month utakuwa unatoa ucho sokia matera vile pa muti ni watu chuki yangi isato. Yo kila after 3 weeks yote week ya mo after 1 week umetoa song after 1 week umetoa song. Do you think hiyo nebe a good way to your fans kwa feed ama itakuwa ni too much? Sometime inakuanga too much, ina depend mafans wako mahali wako. Kama mimi sasa mafans wangu wengi wako Kisii, lakini sasa wenye nafanyia muziki wengine wako nje zingine. Kuna wenye wako South Africa, kuna wenye wako Nairobi hapa hivi ukipata kama example mimi na kuna Wakikuyu. So ikuangi too much. Wanataka hivyo. Yes. Yeah. Iko na wote hamna back to back haina effect yote bwana tu bonde bonse to your fans. Inakuwa haina effect kwa mafans, but inakuwa na effect kama wewe unatoa kitu yenyewe juu ya kutoa iko. Lakini kama unatoa kitu ukiwa umejipanga, haikuangi na effect. Yeah. Iko bwana wote hamna your fans wako ready after 2 weeks, after 2 weeks, after 1 month ndio hapa ni mbili mbili mbili. Itakuwa mbili mbili. Mbili mbili. Ndio tunaendelea kuzifanya mambo na video shoot. Yeah, tunaenda tukitravel travel tukishoot videos. Bono omonto naro oraebori kero kende omanyete abasani mbare bache bateba na Toldi, sisi tungekuwa far, sisi tungekuwa huko juu ama ningekuwa tunatoa songs, pesa finance ndio ngori. Eh, but unaona pale kwa mtandao ase narochete ase gete barigete bateba buna King Smart Boy is the richest artist korwa chinsemo chia Gusii. Umeona kitu kama hiyo ama unakubali you are the richest artist korwa chinsemo chia Gusii? Okay, sisemi kama kujipiga kifua but kulingana vile nimestudy game nimekaa nikifanya hizi nyimbo zingine kama miaka kaa tuseme mbili sijakuwa nikifanya ngoma ya Kisii lakini sasa nikiangalia so far so good naona ni kama watu hawadanganyi pia wakisema hivyo kwa sababu budget ya video zangu iko juu sana Iko juu sana. iko juu sana Kana kuri rigali juu wimbo moja unaweza pata nimespend kama 100k ama 150 kuna ingine na spend kama sasa ngoma inakuja next budget imekuwa sana iko 300 300,000. na unapata venye nimestudy game kulingana na wasanii wengine hawa invest sana Hawa invest sana. yeah. Igona eh tote gotemu nokobona gwasogetie okoiga your latest ama your new song gwasogetie gari uli spend how much? Hiyo iko nikula pesa mingi Ni, nilitumia kitu kaa 97k 97,000. Hiyo ikukula sana Na hiyo ya na hiyo irigo rio imetoka kucheza uli spend how much? Rio rio nilitumianga 130 Ah, kwa sababu nilichukua 130,000. hadi supermarket kubwa kabidi wafunge kwanza na wao kufunga ujue wanauza Yes. so na wakafunga na nikachukulia kwa hoteli ingine kubwa so inabidi watu ma customers wawekwe kando ushoot kwanza Igabona bono gwate gwate gari supermarket rero ng'e budget eri mokoni rero obake budget basieke rero oshutie ogotera. ya wanaenda wanakuomba pesa fulani wakwana na barabu kwa budget gamba igo naende narerete yebo Igo bono King Smart Boy kuna mtu anaweza jiuliza pale bantu wate hamna economy ni ngori pia kuna wasanii wanasema pale hawako sahi consistent kwa game because of finance issues mtu anabona King Smart Boy karo kenda we shughuli gani hii unafanya na kupatia hii pesa kama umefanya saa hii wasoge tena kule na almost almost umesema your latest song you spend how much hii ya sasa nitumia 97 97,000 na kuna hii inakuja 300,000 Yeah. and wate nango chikosuko wale wasokia matera chiso matera abere after one ma ina mutino yamo matera abere go spend au chikosokia matera abere utakuwa na spend pesa mingi so mtu anabodi karo kende hizi pesa wewe finance kuna mtu anakufinance ama namna gani Kitu ya kwanza unajua hakunanga mtu kufinance kwa sababu ya nini? Lazima ukuwe ni wewe unajua kitu unafanya because watu wengine ni wanabiashara. Yes. Lakini sasa unakuanga na marafiki wale ukusupport. Kama mimi niko na marafiki akina Ray, Ray Captain, niko na mwana Kendra pale. Ni wale watu kusupport usema hey, shika hii 1000 hebu shoot hiyo wimbo. Unaongezea pale una shoot unakuwa uko sawa. Unakuwa uko sawa. Yeah. Na last time ukeroji tangu atete mna kuna wasanii pale na pia kurudite si chinsemo chao che mitandao kisema ya kwamba hawa wasanii bali kuri chinsemo chao si before tranya kuimba ama kukora songs now seriously bali waka support they don't but barabu wenye ulianza kuimba hawakusupport sasa hii wamechange waanza kusupport ama no bara ali ali swaring Hawacha change kwanza ndio wananionyesha kivumbi but sasa kitu nikuja kugundua pia mimi nisiwa blame sana kwa sababu ni shule wanakupeleka shule so mimi walinifunza na mimi sasa saa hii ni kama nimegraduate hiyo page 1 sasa nataka nifungue page 2 yeah. Yes. Kuna kitu walinifunza na nikalani hiyo kitu naona ni kama nita trend sana walinifunza kwamba kama wewe ni msanii ama kama wewe ni mtu Yes. kitu ya kwanza jifunze kuwa na roho mbaya. Kukuwa na roho mbaya. Ukiwa na roho mbaya umetoboa. Lakini ukiwa na roho nzuri unacheka na watu hawataki. Wasanii wanataka ukuwe na roho mbaya. Kama ni msanii mwenzako anakuomba collab, muangalie hivi, soma message yake, lenga kabisa. Yeah. Yes, by the way hata kana watu nonye musone kuro kumna adi doctor. Pia pale alise password doctor pia alisema pale pia yeye akwangi yule mtu ukimkanyaga kwa umwambie sorry akusamee, ukimkanyaga pia anafanya namna gani, anakukanyaga pale. So mtazamaji yetu na King Smart Boy mwakasema taka sana kwa sauti ya mna ya ameconfirm tu amekubali ya kwamba is the richest artist kulipisa moja usi sinja ya production ya matera nyarao so Kigali production yetu yako matera ni yenye iko top, umeenda shule kabisa mna weta ya seko tera ngora cho so kio kwenye spend 300,000. Wewe mtazamaji, what do you think? Wewe unaonelea namna gani? Ni chocha na tuchocha ama iko namna gani? But itakuwa inatoka pale kwetu tunaiangalia pale. Iko mna sene kwa restaurant gari kabisa oteba. Erebono uchibusia. Mambo itakuwa ni mbaya, mambo itakuwa noma. And now so far buna gwachagete egame na Juja kwa long sana kwa hii game. Yeah. Ni kitu gani umelearn so far? Kwa music? Yes. Kwa music kwanza kitu moja nimelearn kwamba eh, kuna tofauti ya kufanya music ku represent kwenu na kuna tofauti ya kupeleka music ya kwenu to another level. Hiyo ndio kitu nimelearn. Cause ukipata music yangu kama ya Kikisii, kuna ingine nimeimba na ya Kikisii ndio, lakini nimefanya collab na watu wako Italy, nimefanya na DJ Mad Max na ako Italy, nimefanya na Kusu mwenye amesainiwa na Rayvanny mgeni. Niko na wimbo nimefanya na yeye na nimeimba Kikisii, yeye akaweka Kiswahili huko kidogo kidogo na mimi nikaweka Kiswahili kidogo. So music yetu mimi ni kuhakikisha kwamba imetoboa imeenda to another place. Another place. Yeah. Eh, kero kore abasanii kero kore omosiki ogusia iga aria buna korwa kero gwasoete egame konyora otarasoa egame na kero gwasoire egame do you think any changes nere ase omosi omo omosiki ogusia? Ah, hakuna kitu wamechange isipokuwa tu kufanya ile kitu yenye walikuwa wanafanya kitambo. Plus pia kitu yenye sasa wamechange ni kuchukiana zaidi. Kuchukiana zaidi. Na kitu nikuja kugundua mziki yetu, najua mimi sasa hajanijua sana isipokuwa wasanii wananijua, tunajuana na hao, lakini ukiona wanalenga mambo yangu sana. Wako wazuri ndio, lakini ukiwa uhai ni wabaya, lakini ukikufa ni wazuri sana. Ni marafiki sana. Igo omanyete na abasani bagusia mbari banto baya. Abasa nabaya bare ekero okwetera orio tokomanya Lakini ekero ore ebibe. moyo, ekero ekero ore moyo abasani bagusia mbari Ekero ore banto moyo baya. bare busy sana na amang'ana gete amang'ao. Yeah. Bono ekero kore abasani bagusia iga aria, ng'a osai ekero kende orae your flowers time ng'a mosani gete ere he deserves ko koegwa flowers gose mosani gete buna are moyo buna agokora ebinto biaye nabo okomotebia ng'a huyo ako sawa. Ah, aba okay inche abasani ndatebe igo mbaria torakwana nabarobwo gose toromerana, naende mbare bamentete kinde omoke, buna Babu G, ng'ise gokwana omosani buna Vicky Young nkorora ngoetoma are juu nabo agoetera challenges, lakini agopush. Miggy, abwo na nature nere naroche ebinto biaye mbuya agokora, igo bono abwo nabo abasani bono ndoche ba lakini bono aba bande, ekobidi mopishane sana. Mopishane sana. Eh bono. And as nana gwa ndiri ekero gwachete ngwatorese ogatuambia ya kwamba kwa kufanya hizo mnaota ngodesign ore chianga gosonera chianga chilukuluku mtu kama Vicky Young umempiga pale luku. Mbona mjafanya na Vicky Young doba? Kama kama Vicky Young niona pale alitoa album, but hatukuona kwa albamu yake. Amesema ni mtu akona roho safi. Mbona mjafanya na Vicky Young doba? Unajua sasa kuna kuwa na tofauti ya mtu kuwa roho safi kwako na ama kuwa roho safi kwa mtu fulani. So mi kulingana vile niliona ako roho safi kwa mtu fulani ambao mtu fulani ameinuka. So, Lakini but kwako, kwangu, kwangu sasa kuna tofauti, labda kuna process. Lakini wengi nilikuja kupata wasanii wengi wako sawa, lakini wanataka uwalipe. Na nilikuwa nataka pia mimi niwalipe, nilikuwa nimejipanga pia, kuna mwenye aliniomba 30,000. Musani kuru kusi. Yeah, oyo ndakansaba 40. Arona ati tukuchukubaka na konya najire bake studio na arosire gotera. Lakini bono rina ringe gari mengaborio conductor ngabori nomete omusani gete akateba tamumaeti. Ngabori nomete Diamond akateba namumaeti. Bono ngamekorora iga bono onye tamanyeti lakini oyo kamenyekaine. Iga nkarora bono ebi nebinto bosa juu mosani ogosaba chibesa echio nigo gwakonyire. Yeah. Bono igo ekero ogokora chicollabo buna ogotera okoya kwao ni, ni latest song. Naona pale umefanya tutaenda kuicheza pale, nimekuwa tukicheza of course, umefanya na mgaldi fulani hapo. So ukifanya collabo zako, criteria gani unatumia? Hii criteria umesema ni ya kwenda kwa gari kuulizia, "Ah, donda. No might toldi. Ah, toldi timo might wote nya timo might tinakora collabo nere." So how do you go about kufanya your collabos? Ngwane obomaene, abasanii aba bande abake, inche kamaete gotera buya kinde oche ngotera are buya, nabo ngokora nere collab ase inche yake. Ngotaka estone ere ngotaka inche inche ntige mega. Estone ere ng'endete korosia yaki, omosanii oyo ache atebe nakorete ogotera na monto gete. Lakini aba bande bono, nachete na inche rende ngaika nkabunga chicollabo chiabo. Juu bono onye mbaikong'a, igo bono gochia motware na inche bono tingochi kobaenana. Igo ngochi kopush gochi, gochi motware. Gochi motwe. Like bono monto nare beso kero kende gwa reachiri out, mokonere collabo tari goitikia collabo na wao watu wana, mbona watu maybe hawataki kufanya collabo nawe now that umesema your production iko high, you are ready to spend kokora song kore fiti, mbona what do you think watu hawataki maybe kufanya collabo nawe wasani? Egento na egento gekogera orasangi, nkeri na ekero omanyete ekero abasani bande ekero bare gosaba obokonyi, kwabaa obokonyi bwango bwango, aro bono gwaikire engaki otabwati efare. Engaki nere naige inche naigete ngatebia omonto ekero agonsaba egento gete agontebia nandetere eki, namotebia inche ng'akane nde Bolt, tago takorespond korwa abwo. Ogotebia buna aye erete erete, ndire nachete nkoirera abanto bande chianga, nkobekeria aria bagoshoot bantiga. Inche bono nkaamua tingogoaka nabarabwo. Ne chicollabo chiria bampromiseti, bagaika bagachaka gochitinya. Nkarora bono abwo togoaka na monto ore ocha agopromise na mambia nkore tore ecollab mambia obora mpaka agagotaka egento, naria akoirana. Igo bono igo mbare konyora omosani tokomokonya, but tari ko akoa nini tari Lakini nateba, tari tari gwa tari furahi venye unamsaidia ama ashukuru venye unamsaidia. Rituko riria okomokonya agogopromise ebinto ebinge. Riria okomokonya rituko riria agochera ebinto, ako agogopromise naye, ogotera nkore togokora ogotindi bobe aye mpaka toite abanto. Kwamokonya ebinto ebio okorera ogenda, ewiki eyio ya mambia tata ochi goaka esimi, yagotebia yaya. Taiyo pi oyo tataeti mang'ana ao. Tataeti mang'ana ao kabisa. Yeah. Now that um, ore ase egame, ori study game, gose tari kare gwachagete bono gotera, umekuwa pale ukisupport wasanii, umekuwa pale ukipanga events, wasanii wanatokea pale wana perform, ukastudy game ogateba na inche bono King Smart Boy nikiingia ase ebikoroto ebiga bia omosiki itakuwa ni mbaya. So far korwa ase omosiki, what can you tell osingire totaiga iga aria gwaretire a different, a different one ketarenge ororo ase omosiki? Ah, inche ebinto kwanza naretire bia different mbiri na ogotera kwane kore different cause onye na omoiseke nkomoerezera egento keria kere ororo, tindi komotebia ng'a ati nkamwancha, igo ngomotebia buna amwanchete saa eywo eywo. Aya, oise ne oise koreba amatera ane, ogosanga buna oko twakorete gwa juzi na omoiseke gete, kore tofauti cause omoiseke oywo akong'iraneria buna ang'anchete na inche namoiraneria buna amwanchete. Like tokoiranerania abwo abwo, teri ati nkore iga iga acha kong'iraneria kare, iga abwo abwo toiranerania abwo abwo. Yes. Eye nere different namoete koreta alafu chivideo ase korigereria, chivideo chiane chire different cause ase korora buna evideo ya omoerio, ase naro tokoiba baka ebenki, abasikari nomanyete mba nabo bare iga abwo, alafu ase nare iga aria tokoruta chidora igoro, chidora chiria chionsi pi, chiria teri echia obokora, chiria okogenda ebenki kwa withdraw, bakoa into dollars, kwamanya gocha gokora gento ki? Gwakorire ebinto biria. Lakini lakini King Smart Boy, kuna kuna mtu nilisikia akisema mahali hizo pesa si za ukweli, ni pesa Eh, chikorire obochancha hizo nataka kusema hizo pesa ni za ukweli. Chibe chi'obochancha orabwate bobe, juu rituko erio okogenda kwareta abasikari, babera abwo kwabatebia echi ne torochi na obomaene eh bono. Gwasuteri, kwarwa kwabatebia nkonye ebunduki, kwabaa chidora nonye niyo okoete omosikari omanyete edora ominyokire sana ogokire. Kwamoa edora eyemo eyemo eywo ere emia emia, elfu kumi elfu kumi okoa ebunduki eria gwasuteri iga aria gwakora, eh bono. Gwakora kabisa. Bono omanyete in short korwa osoa ase industry ya Gusii there is a big change. There's a, there's a big change na igo tindachaka bado. Na igo torachaka. Igo ebeji ya kabere ngochi koigora, nero bono ekare eng'ao. So bono so far ngi so far ngi giakogokirie about your music buna gwa buna gwachakire journey eye iga, so far ngi bono kiakogokirie kabisa gose giakoeire omoyo bwa okogenderera kabisa on your music. Egento kiageire omoyo, nkeri na music yane ekero na distribu nakorire tu distribution, na ngochaka ribaga bono nare kwenyora ngoshindana na abasani abande, netogete nenyorete ngoshindana na abasani baria abanene buna bono ase kore Instagram, ogotera kwane na nkwabete namba eyemo na namba ibere alafu kwa Diamond namba isato. Igo bono omineti buna karatiga King Smart Boy, igo omineti bono Diamond ako chini yako. Tari chi atari chi tari inse yane, but rituko eri namobuete juu. Igo no igo Buna at a nabete certain point Instagram, nobuete Diamond. buna nabete Instagram, aba South Africa, abanto bare bakorete challenge Italy, omanyete Instagram buna okobeka ogotera, nkorora ere buna omonto agopo abanto abange bagopost na ogotera kwabo. Nabete namba eyemo ni screenshot nkabeka iga aria, Yes. nkagoka sana. Okagoka sana. Eh, bana. Now how do you feel now that eh, omonto buna Diamond is a, an a established artist, is a big artist out there in the world, now that eh, in a certain point of life goikera aria kwamobwire, how do you feel about that? Eh, komobua kwane bado tindi go feel ati goyaka ekuba juu nere role model naende bono naki abanto bacha bandoka inche Diamond okorwa Gusii. Juu ase eng'encho bono ogotera buna okungarete na DJ Mad Max, Mad Max ne DJ ya Diamond onye goko komomaete, are DJ ya Diamond. Alafu nainche ogotera okungarete na nere, ogochi goika Italy, lakini ase korigereria etitle yaye na ekegusii gekorokwa chibesa, ogotera goika nterete na ekegusii, eh. Igo Naende nigo na amapiano. Amapiano. Yeah. Eh, abasani baroche korwa ase korwa gusii agoteba omosani agoteba buna eh konya gose omosani oite korwa gusii iga aria, ekero kende omosani ose buna Sparrow, okonyora Sparrow ni ngumu sana, omosani ore omonto aratebe buna konyora omonto buna King Smart Boy, nakong'u sana. Bono aye naki okonyora abasani aba outside buna chinsemo chia gusii buna edj ya buna edj ya Diamond ne is a big brand eh, aya naki okoro gwabaikera abasani buna abwo, nabo okonyora abasani bande korwa gusii bateba buna konyora omonto gose emigi nakong'u sana. Konyora omonto gose culture ivinga ni ngumu sana but for you gwatenda chikora bichi gwatenda abanto bande korwa gusii korwa outside Kenya. For you it inakaa iko very easy how do you go about that? Omanyete kwebeka konyorekana na egasi enkong'u, na omonto okwebeka boigo. Na omonto ekero akwebeka iga egento batanya komanya, gose amashabiki amange atari komanya, ngeri na ekero tokwebeka egasi eye togotoumera na egasi enkong'u, lakini twararire enchara. Nabo osanga indaire enchara, lakini ekero ngesogete ngosoka isiko iga iga, inche na omotindi sana, lakini nyomba, nyora obosi timbwati. Igo bono togocha nto ntokwebeka moono buna gotoka na akong'u. EDJ echi bao chire chinsemo chia isiko gose abasanii abande abanene, ogosanga nonye ekero narwarete, mbachete barabwo bachete bakondora. Ekero narwarete omosanii o o Tanzania nachete aenda kuu aenda kupera, agacha mpaka nyomba kondora, Willy Paul nachete mpaka nyomba kondora. Oyo DJ Mad Max nkwana twarenge nere, nantomerete chidora gete inga igo, agatoma iga lakini bono rituko erio namaete esimi banto babo barabwo babwate esimi, bamaete gochengi chidora gocha Kenyan shillings, bono no chigatigara abwo chigaichora abwo. Bono igo, komanyana na abanto, negento kia maana sana. Kitu ya Gose kore buna ba Vanilla nkobasonera ande chianga, chileather, bashutere chivideo. Igo bono komanyana na abasani ekobwatia naki okoebeka ase bare. Yes. Yeah. Eh, nomonto ore kero kende ore eborie isiko aria kuna watu wanauliza ng'aki buna nere naroche erii eh, Van Queens anyarete kagosira. Kuna watu pale ali kwa mtandao walianza discussion mingi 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 eh, kwa mfano abanto ba distribute amatera Van Quiz bang'eire koragera amatera Van Quiz pia nkare omonto buna King Mose pia nere agoteba amatera aye naro akorete ki akadistributire ata omonto nare okoragera goetera amatera aye. Aye bono King Smart Boy sahi buna ogoteba gospend 300,000 gokora omosiki, 90,000, 100 and something thousand, chibesa chinyinge sana. Aikire bono ase omosiki oyo ogoakana, notachete ng'a ase eproject eye eproject egocha, ata ni ata even if I will go to and spend gose 400 goshutia ogotera, gokora everything ebudget ya 400,000 itanipatia some something back. Aye bono oikire ase omosiki ogoakana. Ee inche omosiki one ochakire kong'akana, riria bono sometimes inche ndikoranire ngachia omonto naro oko withdraw, nimbwate APA yane, sibo, nere okochia oria o withdraw aria, rinde gwasanga inche inde busy korika ogotera okong'ao, ere o withdraw bora otomire gocha esimi yane ime, tindi gocha nanya korigia mono, ngocha narigia estatement kare, naro chibesa chirenga bono chiatomwa gocha. Naende bosa nki, ekero nkorigia estatement ninde nakorire ebesa, naro oboe ebesa mbuya arusia naende tanya koiba. Naende omomura naro okoruka evo nabo akoenda iga aria osoa iga aria onye tiktok ba distributiri gose ngai, eshow eye yane ya Roma, chibesa chigocha bono igo omosiki ngoakana ore kobwatia naki. Iga ase ore goteba buna omuziki unalipa. Muziki unalipa ndio, na mtu mwingine akidistribute music yako Inaweza mlipa kwa sababu ya nini wewe hujuangi kama fulani amedistribute music yako. Yes. Lakini bono inche ngonya natebe omonto ase kodistribute momanye, bono naende ong'iranirie street naende igo tingotaka igo. Togotaka igo. Eh bono. Aye so far chibesa chire ngapi chifika oraise otobekere aria, gwa omosike onya goakana the highest chibesa chinyinge pi wanya koreceive nawe epia yago yanya gokomekera transaction ye chibesa chinyinge pi gwa gwareceive korwa ase Korwa omosike. YouTube gose korwa ase eshow? Ande onsi tari korwa ande onsi. Ase omosiki oyo ogo ebe YouTube ebe ne chishow, yaani oteba buna omosiki one nka ong'akanire ebesa gete iga enyinge pi kwanya ko receive. Okay, omosiki o tari omosiki bweka nonye na ogoperform, goetera omosiki oywo ogoperform lakini Ogoperform ngaki bado nogwetera omosiki. Eh, ngaki ekonyora tindatera chia ekegusii, echia egeswahili chia amapiano. Rituko erio naende narenge nainche naubete estyle gete, lakini nanyorete 900. 900 bob? 900K. 900,000. Nanyorete goetera eshow gete yarenge ngong yare korokwa Naivest. Nanyorete chibesa echi 900 juu neyane yarenge, plus okohost inche. Bono nanyorete chibesa echi rende estyle gete chiaerete, na obong'encho gete. Igo onyorete 900,000 lakini estyle chiaerete na obong'encho gete. Kera rituko osangi kwarenge elfu mia moja chiaerire, nare kwenda Ruiru nkoirana nkogoka kabere gatato. Igo Chiaerete. the estare gwa in short tari naki nanyorete 900,000 lakini ngachiakera estare etabwenereti chi chikaenda iga. Na chiakerete rende estare eywo, lakini na tari stare mono juu nagogete rituko erio. Estare lakini yokogokia. Yokongokia Okaigwa buya sana. Chikamanya koera bwango sana. Eh bono. Igo mtazamaji ore isiko iga aria, buna King Smart agototebia ng'a mziki unalipa. Igo bono abasani baria I don't know abasani baria bache goteba buna mosiki oyo inche konya kora hujanilipa but anyway according to King Smart Boy nagoteba omosiki omwake nore but inche buna namotegereire maybe unamlipa sababu ya production buna agoteba you know omosani nare otebete ase gete iga nare goeta iga omosani oteba buna tumia pesa upate pesa igo ukipata kama yateba na na spend 200,000 huwezi spend 200 huwezi spend 190, 190, 200 alafu at the end pale upati kitu. King Smart Boy agoteba buna. Pale mziki pale ina inamlipa pale. Bono King Smart Boy sahi bono elevel yago sahi buna oigete toratiga na amang'ana abo Diamond Iskari bono tore na Gusii seito. Ekero kore eposi elevel sahi ase omosiki o Gusii, mosani ki oka okagerete ekero kende mokomachi okoma mokomachi gotemana kidogo kimuziki? Nonye production. Elevel ore saii elevel yago buna King Smart bore saii omosani ore Ogotera gusii. ogotera gose production buna amatera Aye ngonya level aye orebe production aye buna ase okoebeka ele eposition okobeka buna omosani korwa gusii ebe production ebe na ogoteba ebe kende gionsi as an artist omosani ki okorora kero kende okomachi gogoika ang'e iga gose mokomachi gotemana kidogo. Obomaene, nkorigereria inde but ogotera mbuya bagotera, abasani baito ba gusii barabwo mbuya bagotera, but kegoika na amang'ana ya elevel naki tore, yaise koba baise koba mbabwate partiality yonsi, nabo mbwate koba namba eyemo. Number one. Nabo mbwate koba namba eyemo lakini nimaete gochia motwe abwo nari ngochia koba namba eyemo juu nari bagocha korora ebinto ebinge, eh bono. Lakini ekero saii toragochia motwe abwo mosu motwe abwo, saii ase tore saii, unaona uko namba ga namba ngapi? Out of totebe ase abasanii elist ere esosoka yaba ya abasanii batano, abasanii totebe six, namba ere ngoroche orabe? Namba eyemo nabo nkoba. Namba eyemo. Naende nabo ndabe namba eyemo naende mbe namba ibere chionsi ibere. Obe namba one na namba two. Na namba two Bono juu. namba three ning'oroche orabe mosanii ki oroche orabe namba three? Namba three inche tindarora tinamanya ning'o, but inche ngoteba enamba yane juu ase kore bono, production buna bono iga nde igaa production, Egari twacha nero, eproducer Prince Omonte Biti nabo abegete emizigo mabu nabo tokorekoderi mega ntareba, aya eprodu edirector egoshuteria Big Koke, nomoro chibesa ere nkagoshuteria evideo, igo bono tindarora but bono ndoche na ngotema tema tore, ogotera mbuya togotera, but Igo bono bono igo bono musa naro okorigereria ekero ogoonchoka magega kwararirie abagokobwatia korwa magega, musa naro okorora ore magega yago gose magega na egesunte gioka monto taiyo ore magega yaga. Kochimera ase eng'encho narigereria mono, juu nabo ndarigereria iga mborwe, nabo ndarigereria mborwe juu omanyete inche ngocha nabwatia, ngocha nabwatia na time, egento kegosoka on time, eh bono. Igo bono ogoteba buna saii gusii wende oko namba moja. Juu inche omanyete ngotera egento keria ndoche nonye saa iyo iyo, buna ngoika saa iyo abwo iga abwo, ngotera buna igoro natigetwe, ngatera okwo Igo natigetwe. igoro notigire. Igoro Ogatigwa na omanyete nabo otigwa ogatigwa nchera ki nabo onye ne estage gwaita egari egagotiga, gose okagenda okoganya omonto gete agago ogatigwa gotigwa ki oo. Okay, ogotera nkore mbwate okwo natigwa korusia omotienyi oyio next lakini bono eproduction na etimu eria mbwate, egontitang'anera oko. Nabo omwana Kendra atebete natang'anera oko oria ere USA, na Prince omonto buya agateba tang'anera oko. Bono lakini okwo igoro, inche nakwo nare gotang'ana juu natigetwe, teri natigetwe, bono nanyorete omonto one, kabwa kare na omonto oye omong'ao. Naende anchete omonto oria oye kabisa. Okobua aye. Anchete omonto oria oye, Eh. lakini agoika ase rinde nainche ong'ancha, Ehe. igo bono atwanchete. Nabanchete Lakini bono bwensi. nasangete iga abwate omonto oye. Omonto oye. Bono ikabidi nkamorikera ogotera kwaye iga. Noma sana, noma sana. So mtazamaji, hapa tuko na King Smart Boy. Kama uko na swali pale, namba yetu ni 07886 mara katano 3 mweri pale, ndio nambari pale, unatuandikia pale message, pia unaweza piga pale simu eh, before pale masaa yetu yaishe pale Eh, chinsemo cha Facebook tuko live Ensoko TV, hapo ndio unadonzo pale, mtu wangu pale, unarusha comment yako pale, mambo inakuwa amazing sana. Ndio channel yako kuna moswe Sukerandi Deno hata kuru chinsemo cha Nakuru anasema show iko fiti sana. Alafu ndio chanzo na Becky Boyani hata pale mgeni anasema ajisikie mzuri. Iko Becky hata pale ujisikie mzuri. Eh, asante sana pale. Ninacheki pale mbugi imejaja pale but eh, watu wa Matenje pia nyinyi mnaweza pika pale kama uko na swali pale eh, ama kuna kitu umesikia mgeni anajieleza, kuna something pale ungependa kuambia mgeni pale, namba ni 07886 mara 5 3 pale. King Smart Boy, bwana so far kweli industry ya Gusii eh, you know kumekuwa pale watu wanasema Gusii music eh, hashtag eti Gusii music to the world. Gusii music to the world pale. Eh, according to you, kere muno musani from your point of view muno musani, eh, do you think muziki oyo Gusii umeenda mbali? Yeah, omosiki o Gusii eh, nabo okoba to the world cause chitribe chinde nchira work hard buna Gusii ba work hard. Gusii abasani ba work hard juu oende oende etribe ende nabo osange omosani ore omogaka nere ogokora ogotera. Lakini oende Gusii, omwana omoke obwate emiaka nonye ikomi, ochakire gokora ogotera. Yes. Igo bono Gusii, ogotera kwaimokire igoro. Aimokire igoro. Yeah. Bono eh, omosike gose aimokire igoro. Ande bono ekero oimokire igoro do you think eh, oikire ase obwenerete kobera, gose ntobwenerete gokora something so that omosike oyo oike to the chilevel chia igoro kabisa? Omosiki no mbuya ore ase ore mbuya ore okobalance, lakini bono intwe abasani togopush. Intwe amashabiki a Gusii, aamuire gotosupport by the way. Abanto ba Gusii norigia onye tiktok norigia ande onsi bagokora challenge ya ogotera kwao, bagokora ama chichallenge amatera amange. Lakini bono ekero bagokora challenge chiaito, eshida egocha yatotoka neri totari koo work hard, intwe tokobora twaikire. Na igo bono toise gotumeka esupport eria yabo, Yes. toise kogenda ama tiktok okorora, gusii ogotera gwa tiktok ogotera kwa omogusii gokorwa echallenge kobua nonya ogwa Double Diamond, eba. Igo omosiki o gusii uko sawa kabisa. Omosiki o gusii ore buya pi. Ore buya kabisa. Eh, bono now going forward eh, nki abo gwateba amashabiki abwo nanochi koba gokobasokeria amatera abere after one month doba mbili doba mbili doba mbili pale. Eh, so apart from that maybe gento nkere going forward now your fans babwenerete go expect korwa asore. Yeah, chifans chiaye chi expect kwasa ninche nkore etour, ninche nkore etour, ekwenda class mpaka Embu. Ninyebangete kwenda Gusii narigire ase gete iga aria Gusii, narigire egetii, ngocha kogenda kobeka eshow, nimbwate homecoming. Obwate homecoming ceremony. Yeah, nimbwate homecoming, nimbwate eparty yane ya okonyenya chimbori ibere, abanto bagoka baria bansapotiri. Yes. Igo bono aba iga amashabiki ane atarajie ebinto ebinge. Atarajie vitu mingi sana. Yeah. And going to forward iga aria collabo korwa gusii mosanareke maybe oratoibere akasiri cooking collabo ama namna gani? Okay, ning'endete gotema, lakini bono ase inche natemetemire mono, nonye inche naikire narosire. Lakini bono amashabiki gakongambera gakobatebia kae omonto gete ecollabo, na omosanii oyo etoke nabwate chinguru chiria togokora egento kemo, nabo inche timbwati shida. Tobwati shida, yaani tobwati shida gokora collabo na mosanii onde koro mosanii onde bwensi. Timbwati shida, gokora collabo na monto onde bwensi, na batabwati besa, Yes. inche nabo ngoakana kera egento. Nabo goakana kera egento Evideo mpaka nonye chianga akobeka, kera egento. Kera egento tobwati problem. Yeah. Aya, so mtazamaji gari before bono ntarariri the King Smart Boy watu wa matrenze pale na cheki mnanitafuta mnanitafuta design fulani hasa pale unaweza piga simu sasa kwa ile namba yetu ya 07886 mara gatano trio mweri na kama ilivyo kawaida mtu wangu pale ukipiga pale tenze una reduce sauti ya televisheni yako. Hello Soko TV. Hello Soko TV. Yes. Huyu pani kama yuko pale ready kuzungumza teta mtu pale chap chap. Ensoko TV. Yes. Na kiri Nyamara. Ehe. Haya, onyorire amakwani ao kabisa ri Nyamara. Ehe. Ee. Okanyoni. Aya, asante sana pale Nyamara. Eh, Kinsoti mnachiko tu. Anyway, Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Hello. Yes. Ehe, oo nigo okorwa raia? Korwa konge ikonge mbuya ere. Naki oigwete omosani akogaidia ebinto? Ehe. Asante sana pale. Ensoko TV? Yes, kiongozi. Ah, niko fiti kwaje master? Duke Duke wa Kite au Kitengela? Asante Duke. Lakini ehe amepotea. Huyo ni Duke Kurchinsa mocha Kitengela. Ensoko TV. Woza, alo alo. Yes Domi. Egento nagokigwe nomosani oyio, Ehe. tatageti gokwana ng'a ore magega yaye. Ah ah. Ee, bono nagokigwe nere kabisa mbuya are kabisa tiga agenderere motwe. Asante sana. Agotebi point ore mega yaye otari kuangalia nyuma, nonye omonto orari ebibiria ochete goonchoka magega iga akaba echumbi. Ekero orarigereria magega onyore number 3. Ensoko TV. Ebe Ensoko TV. Yes. Ee, omosani oria mbuya akogaidia abanto buya. Mbuya akogaidia abanto. Ee. Aye nki oramotebie bono nakoigwete? Ah, inche nkomotebia tiga ndore nomoyo oyio oyio. Kabisa kabisa asante pale simu ya mwiso mwiso ama mwisho ensoko Hello, yes ni aje niko fiti. uko fiti Eh, hata mimi niko fiti nakwambia Edith. Edith from Kitengela. Hapo hapo. Kitengela kukoje? Hmm? Kitengela ikoje? Ufiti? Aha. Niko chill tu sasa kwa nyumba. Kuchill tu kwa nyumba. Eh, Umesikia msanii, what can you say about our msanii? oh, msanii wetu ako fine. Ako fine. Hata ameni nice masa. Hiyo ngoma ametoa ni kali. Iko fine kabisa. Yeye ndiye amekunice ama song ndiye imekunice Edith? Tobeke pia. Ako fine pia ngoma yake iko fiti. Ah, so kila kitu iko fiti. Kila kitu iko fine. Asante Edith. Eh, mwambie tushike mkono mazee. Hata wewe ni msanii. Ah, ah, asante sana pale Edith. Eh, anasema mwashike mkono na John Edith kwa chini sema chiri cha Kitengela. Eh, bondo chokora kali King Smart Boy because of time. Lakini acha nishike hii moja juu ya matenje kwa mingi jo. Acha nishike hii ya mwisho pale. Ensoko TV. Ah, huyu pia amepotea pale, nilikuwa nampea chance eh, lakini bwana wasino mwana Arsenal ukale wana ale no uoga. Ensoko TV. Na ki kiongozi? Charles Ogwana Yes Charles. ndoje mbuya umongwana uyu mbuya bange damagana Aha. anje natemire temire kwa kesimira kindoje yasoire Ya soire finally. hata vibes kia mbuya mbuya ndoje abangete Vibes chile fiti. ile mnie Asante pale Chigali demu leo sijawasikia magali demu. Ensoko TV. Yes. omongwana uyu akororokana tabwa nyanda mwamwe okororokana Okora munoko awasema na agotometa nyora agotong'aina muna akugamba. yabe ng'enja akogamba Eng'enja akogamba ah tabwati nyanda mwamwe nyasaye bori Nyasaye bori. nani eretarete gokwana gose onde narora motang'anera era araikwanera ere epinabisi ere bweka Wao muna agotegerete iga word of advice, a word of a wise man like you what can you tell him? yani tetokomotebi Motairioka. agendere nomoyo oyu tabase gotwarana nyanda mwamwe Asante sana. Iyo King Smart Boy atujui kama nobwate ndamwambori. Ndamwamu timbwati pi. Aya, kenda na moyo yojo. Ensoko TV. Yes. Eh, Ensoko TV. Ensoko TV noa. Eh, oyo Marion koru Nyaramba Nyabikom. Nyabikomu nyaramba na kibano Marion. Marion, Eh, eh, koteba naki. teba ka Marion. Eh, omusoni oyu tigagenderera motu na intwe twagokire twanyorire Diamond koru Gusii tari toko tokogokera Diamond oria onde. Diamond Dangote ako hapa sasa hivi. Eh, oyu nere Diamond. Asante sana. Naye Dangote ndugu yangu. Hakuna Diamond mwingine. Kabisa. Aya, Ensoko TV. Hello, Ensoko TV. Yes. Oyo no mikoro kerenyo. Naomi kore kerenyo na kie kerenyo. Ekerenyo mbuyere. Yes. Eh, dote mbuya muna buno omusani oito. Ah, what can you tell musani Naomi bono kore kerenyo? Omusani egento namotebia tigagenderera igo igo igo. Ehe. Kuyare kabisa. Asante Naomi pale wanaona tokora akili ya Naomi sababu watu wa matenze pale eh, na cheki ni mingi ni mingi eh, ni mingi sana pale kwa SMS cha tena nyabu eh, ni nyabu achuti kutoka Geteri anapongeza msanii anasema uendelee hivyo hivyo msanii uendelee hivyo hivyo matenze ni mingi lakini sasa nikianza kushika saa hii tutakuwa tumeenda hadi kesho pale so eh, King Smart Boy pale wasanii sikaba na ba estere wasakio muziki iko fiti sana Yeah. bateba endamwamu noywerese ngu bategera bateba muna endamwamu iwekwe kando usonge pale mbele Usonge mbele. eh bona muntu kero kuna unayotereka iga ukabadi ukanyona teba angependa sana maybe you do something to kanyona na hapa sasa nimbale squad katokende kuna jamaa anakucheki pale Ota King Smart Boy ako fiti angependa sana kufanya shughuli kufanya project na we muntu otete karokende collab how can he or he he or she kesema metenege kom how can he or she aku reach out so that maybe m plan for a project akudu Ah, nje class ndi available. Omuntu naba contact Facebook class nje ngo reply ndi message. And ngo reply on time. Yaba na text and also ntebi kwa turi kende gyosi. Abo tukubanga onye gende kire kiase chami. Etoke kora. yes Yeah. kabisa kabisa gari bono your maybe your last word to your fans pale before ntara gutigire floor bono urato purudisha kidogo tochokorere show gari tito gari tell your fans something to kora and maybe over your social media handles as far as ku reach out Yeah, ekintu kiomoere nche nkobatei nimbwate omukami baria batamaete seito ase inche ntanya koboo lakini seito niga aria ekerenyo aria nyamira iga aria ekerenyo iga nimbwate omukami iga aria chinsemo chia ikonge. Bono abanto ngocha gosokia eposter ngobeka iga aria tiktok gose facebook kera ase, abanto bache bache bansapoti, naende nimbwate esurprise ngocha kobaretera, Yes. ngocha kobaretera ande esa abasani mbare baamuire gocha gonsapoti, naende abasani baria rende abanene batanya gocha gusii naende batari bagusii, igo bono homecoming eywo ngocha gokora, ebwate esupport enyinge naro bagonsapoti, nabo igo bono amang'ana agochi koba buya. Amang'ana agochi koba buya Eeh bono. Maybe your handles iga riria naki omonto arako reach out togokora. Kera nse nkorokwa na King Smart Boy, King Smart Boy kera nse nabo nkorokwa igo. Nabo okorokwa igo. Eeh. Maybe kuna msee pale amekuambia King Smart Boy you must big up me ama iko namna gani so tumalizie pale before pale bono myself gari bono atarakobeka eground oratuburudisha kidogo Yeah, togokora. aba- okay abanto nko pick up na abanto baria bane ba bang'e buna omoiseke okorokwa Sinyorita na Tabitha Moraa, Prince Omo iga aria on the beat, egasi agonkorera engiya, Big Koke. Abwo nabanto nko pick up Stivo, ePA yane, Ray Captain, Ray Captain agochiesa atambe sana ebinto biane rinde biende chinsemo chia isiko, Yes. mwana Kendra iga aria. Igo nabanto nko pick up nabanto abange sana especially abanto baria be chinsemo chia isiko USA wapi, bako make sure omosiki one otegererwe mpaka USA. Yes. Yeah. So thank you so much King Smart Boy ase ogocha rituko riaro ime Shukran tena sana. Pia next time you're always welcome guys. So mtazamaji abwo nonde torabu torabunere show chinsa chia bono iga taona naratia King Smart Boy ndete nche korasuka kidogo iga natia King Smart Boy pale but before that eh, time ndo imekuwa mingi but next time ikuja sasa ndete toche na humu Galdem kuna ile latest song imetoa pale nora tokune rigora about iga in a one minute about your new new project igari. Mhm. So yes. Gotera okwo okonyia, Njera ngwanchete aye baby, tingogotiga aye baby, naye ntagete aye baby, wewe. Nabo okoenda igo. Yes, nabo okoenda igo. So huyu Mgaldem mlitoa naye na wala toaga story mlipatana aje about a song in one minute, kindly in one minute tumalizie hapo. Ah, omogadi omoino namanya togoetire DJ Chris oria o Kisii FM, nere omo connected gocha ase inde, agantebia na smart boy omoiseke nare agokora ngacha nkaigwa etegerera evibe yaye, ngacha rituko erio omanyete korora naborwe ememory ngachaka konyeirania, nkamoinyorera bono mono sana. Yes. Ekero namoinyorera nkamotebia bono inche atokore ogotera. Yes. Togacha togaikaransa amo, emessage toka nkamotebia bono tiga to emessage yabe tokoiranerania abwo abwo abwo, eh bono. Na song ilikuwa fiti. Yeah. Yes, so mtazamaji wote to totiga bono King Smart Boy nafasi kidogo pale achachize. Tukimalizia pale kuna Toldi tulisema timu ni moja, timu ni Man City, show ni moja, show ni Oya Oya Show and Soko TV. So leta karibu na myself ora tukuneri kidogo tukimalizia pale. Welcome to the Hapa Music. Smarty boy. Oh my, it's Dalsy baby. Prince Omo on the beat. Enikiago otongire okomekameka buya mama amaisago akondoraga kina isingi uta Njeraga kyogokwana baby. Ah yes, smarty boy. Nawe kantagete daily. Nayo yo Dalsy free. naye kwegerire naiguro bwanchani baby naye kwandusire emechando baby Nerure nchekoro kyogwanchani.